samping. Jadi double kan. Oh itu buat situ. Ini adaptornya. Kan buka ikat ya. Coba bisa nengok. Ini bisa nih. Samping. Sweet. Oh, langsung upgrade nih. Sing baru. Sing lama versi lama. Iki wis otomatis wis di-upgrade. Oh, keluar sini. Oh, suara nih. Buka ya? Ya. Jadi ini yang fungsinya mek satu gitu. Oke. Nih. Oh ya. Oke. Berarti pakai sing kanan nih. Oke. Ini jadi kayak model stombox ini ya, Pak? Jadi tambahan sweetie. Iya. Kayak on off bisa settingannya buat digawe pet yo iso kayak stombox ini iso.